بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Муна гьана, къардашлар, Бухарини башында язылгъан гьадислени уьстюнде гьали кёп сёзлер бар. Муна имам Бухарини, шундан башлайыкъ. Имам Бухарини бар 7563 гьадиси. Муслимни бар 7500, мунуки де 63. Сонг Абу Давуднуки бар 5274. Тирмизиники бар 4300. Насаиники бар 5761. Ибн Мажагьники бар 4341. Имам Малик Муватта деген китабында бар 1952. Имам Агьмадныки бар 27647. И Сунану Дариминики де бар 3546. Давай токътайыкъ имам Агьмадны гьадислерине. Гьали бизин жагьил яшлар кёбюсю имам Агьмадны мазгьабындабыз, имам Агьмадны деп кёп сёйлене, имам Агьмадны 27 000 гьадиси бар имам Агьмадны. Мунда заиф гьадислер де бар. Заиф гьадислени де имам Агьмад къоллагъан. Шо сиз сюеген лап да гючлю имам Агьмадны кёп заиф гьадислери бар, который къоллама ярай деп оьзю де жыйгъан ва башгъа имамлар да токъташгъан. Так, гелейик гьали мусталагьул гьадис. Гьадисни вообще къайсын къоллама ярай, ярамай деген. حكم العمل بالحديث الضعيف. Заиф гьадисни къолламагъа не вакъти ярай деген заманда уьчге бёлюнген. Алимлер бёлюнген, муна арапчасын булай охуп къояйым. Уьчге бёлюнген. Биринчи ёлу, имамлар айта, вообще заиф гьадисни тутмаса яхшы деп айта. Так, экинчи ёл, муна гьана экинчи ёл. Онда ким бар десегиз, муна Абу Давуд, муна гьана имам Агьмад. Булар не айта? Заиф гьадис буса да полный пайхаммар гьадиси чю дей. Къоллама тарыкъ ону дей, полный. Имам Агьмад лап да заиф гьадис, лап да бир ялгъан гьадис болуп къалмагъандан сонг, любой заиф гьадисни къолламагъа тарыкъ деп айтагъанланы бириси имам Агьмад. Уже уьчюнчюсю ёл лап да шу токъташгъаны, муна айта шунда, бары да имамлар шугъар токътагъан, фадаил аъмал, яхшы амаллар болсун, ваъзалар болсун, хабарлар болсун, ялгъан заты болуп къалмагъандан сонг, шондан къоллажакъбыз заифлеге, то есть заифлени къоллайбыз шу ерлерде. Амма акъида, бизин вероубеждение, бизин иманыбызгъа, яда буса гьукмулар, гьалал, гьарамны англатагъан затларда къолланажакъ, бар заман, гьар заман сагьигь гьадислени къолланажакъ. То есть, муна бир дагъы геле турабыз, имам Агьмадны бек сюебиз деп айтагъанлар, билип къоюгъуз, имам Агьмад заиф гьадисни полный къоллама тарыкъ деп айтагъанланы бириси. Полный шоланы бириси.